Ano ba iniyak mo? Lalaban nga natin yung mga stop toy look mo. Oh. Lalaban natin kasi dumi na. Oh, close mo na, close. Close. Asan ka na? Close mo na. No nga! I-clean up nga natin. Opo, flower. O, close it na, close na. Ayaw mo labhan natin yan. Huy! Ayaw mo labhan? Close mo na. Huy! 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 Close mo na. Lalabhan natin. Tingin na mukha. Gusto mo isama kita dyan? Isama kita dyan. Labhan din kita. Gusto mo? Wawa naman tong batang to. Uy. Ayaw niyang palaban yung cat. Oh. Sinigok-sigok na. Uy, labahan natin yung stop toy. Itong cat, labahan natin para bango. Tulala na. Uy. Tulala na talaga. Uy, kawawa. Wawa mo na, baby mommy. Love mo si cat? Uy, wawa naman. Love si cat. Okay na to, okay na. Give na kay mami to. Love cat. Hindi natin lalabhan yan. Laban muna natin. Sayang init, oh. Ganda ng init. Oh, say bye-bye ka na dun sa mga stop toy. Say bye-bye na dun. Dali, nalabhan natin yun. Bye-bye. Bye-bye na dun. Dali na. Close mo na yun, close. Close mo na yun. Dali na. Akin na labhan natin si cat, okay? Huwag natin labhan si cat. Labhan natin. Ka na. Labhan ko muna, okay? Okay? Oh, put it back na. Oh, put it inside. Okay, Q. Put it inside na, dali. Shh. Q, put it inside na. Put the cat inside. Dali na. Oh, put it in na. Put it in. Put it in. Go. Put it in mo na. Para bango na si cat. Dali na. Dali na. Oh, let's go. Let's put it in, okay? Okay? Put it in natin, okay? Yehey! Oh, close na. Close mo na. Close. Good job! Say bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka na sa cat. Dali na. Bye-bye ka na sa cat. Oh, go. Bye-bye, cat. Bye-bye, cat. Say bye-bye na sa cat. Bye, cat. Lana, say bye-bye. Okay ka na? You okay na? Uy, uy. Ano ba? Gusto mo ba sumama sa loob? Humiikot na yung cat. La, what happened na?